AK. What's going on, people? It's your boy Dre Day, back with another reaction for you. So finally, we're doing Anabios. Alright, sorry guys it took so long. It's just, I haven't had time to do it. And, I want to do it properly. I want to get up the translations and, properly take in what they're saying. Because let me just say, that teaser I watched, even though I didn't understand what they were saying, the flows, the vibes, sick. Okay, so I don't know if I'm going to do like 1 part or 2 parts or 3 parts. It depends. Because I've only got like a few hours. I've got like 2 hours to record. So we'll see. If we get through it, good. And also, I've seen that they have a new documentary out. I'm going to watch that, guys. No doubt I'm watching that, okay? And by the way, if my voice sounds weird, I kind of lost my voice, so I probably shouldn't really be shouting too much, but hey, I've got to give you guys energy today. So the first song is called Adapter. But yeah, I'm going to have to get translations up first because, guys, believe it or not, I don't know too much Russian. I think I know, like, I can say hello, привет. And I think, thank you, spasiba. I can say that. That's it. That's all I know, guys. All right, so let's go. Yeah, this one was a banger too. Внезапно слушай моногамных. Если потерялся ты вайб, адаптер. Жизнь был невнятным, эскизм вываты. Интерес не в аккурате, тогда не удивляться. Счастливо оставаться, Yeah. This is why I like Miyagi and Andy Panda. They're always deep with their lyrics. So he set the tone to start with. So fucking, this is frustration, okay? Straight off the bat. Then he said, if you're lost, you're adapted to life. You are vague. Okay, so, cool. So we're saying you have lost your adapter, the thing that allows you to connect, to plug into life. That's why you're lost. Okay, let's see. So what is the adapter? And let me just say, I love the video, like this effect that they've done, which is kind of like the spiritual concept they came with anyways. Like, some like kind of ayahuasca experience. He's always talking about the fake people, right? Like, I think a big thing for him is keeping it real. And he says a lot of people are fake, not authentic. And he says, if you don't care to do it right, don't fucking act surprised. Every action has an equal and opposite reaction. Which is true. Finger on the trigger, all that's left is to pull. These days feel like dancing on a knife edge. Okay. Constant survival. Жизнь в атакатов, там таких не надо. Снова получилось отойти от аппарата. У меня на уме вечно мои братья. Мы чудом нашлись, и я боюсь их потерять. Закрой свою почку, стану рифмоплетик. Я двигал тему там, где тебе порвали ротик. Папы на верхушке, липали контору. Никогда не знаешь, мы настолько преисполнились, что можем не читать. И все равно будешь качать. Как всегда заряженный и вечно на плаву. Хочешь двигать по воде, но идешь на поводу. Где-то темы ради смеха, дети не пугайтесь. Темы беспредельные, на максимум брутальность. Как всегда заряженный и вечно на плаву. Hey, what you gonna do? Okay, so Endšpil matched his energy there. Straight off the bat, songs of weak ass talkers. We don't need that. Fake rappers. Got no energy, right? Managed to step away from the phone. Getting away from all the gossip, all the nonsense he's hearing.
sounds like a horror movie right now. Противовес бесам, место действия лес, не лезь весь пока. Вместо того, чтобы уместно замесить, подняться ввысь, тут только виск и никого, кроме приятных мне людей. But just the way they write is so unique. Like, you know, you don't see anybody writing the way they do. Like, you really got to take the time to decipher what's going on, you know. They've let us know that, you know, they don't like the fake. They only want realness. And this one was about brotherhood, really. Like, when you hear what they were saying, they don't want anybody to come and interfere with their brotherhood. They've got a tight-knit circle. They don't want no evil around them. That's basically what they're trying to say here. So anyway, nice start. Let's go to the next track. Our next track has TumaniYO. Here's the big I haven't heard TumaniYO in a long time. And Onyx. I don't know Onyx. 8 Mile. secret about women and flirting that every... Okay. Let's go. Ah, this one, yeah. This one's lit though. This one is. Hip-hop Herbalist. Hey, okay, yeah. Now we're talking. Yeah, TumaniYO. TumaniYO's always been sick though. I remember him from like a long time ago. He was good. Дымила бобина на базе, били фаталити тейки, чтобы ты не залипал. Руки нунчаки, черепа кошки летят за 6-й квартал. Си-4 на плента, я не сдамся без боя. Фая, поток звука, сносит купол. Те, кто тупо стоят, ну-ка, солджа, заряжай, пока не ухает звездный десант. Гудит и саба, хаджима, never stop, yo. Это мой невидимый фон. Yeah, I like this. This is war now. This is war. Because when you got a guy like TumaniYO on the track, hey, how can you... Come on, man. How can you not get hyped? Это мой невидимый фронт, у берегу неба фон. Бла-бла, горы бабла, половина типа Пабло, ну да ладно. 6-я, 7-я, 8-я миля, путь самурая. Круть, я пока есть силы. Верили, пока мы вам не дали бомбы. Тут летали пломбы, 607th, no 8 Mile. The samurai way, bend the rods while the strength is there. We gotta keep leveling up. Okay, the samurai way, bend the rods while the strength is still there. So he's saying, hey, when you got the power, act. Okay, while you still got it, act. Пальцы снимают слой пыли с пластинки, что нам на виниле. Вы не верили, пока мы вам не дали бомбы. Запомни, они еще исполнят холмы. 6-я, 7-я, 8-я миля, путь самурая. Будет трудно, но есть силы. Okay, so this guy is Freddie Starr. Fredro Starr. Then we stack 'em up, pick 'em up, Onyx in his bitch. Then we rip 'em up, slip 'em up, body back these niggas, then we zip 'em out and back the fuck up. Okay. Yo, this guy reminds me of 6ix9ine. He has like a 6ix9ine energy. Body back these niggas, then we zip 'em out and back the fuck up. Okay, clap the fuck up. You Okay. get shut the fuck up. My niggas shut the fuck up. You get shut the fuck up. Alright. Shut the fuck up. Shut the fuck up. You better back up, niggas. Give me the money, give me the money, give me the Hey, I like him. Give me the money, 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 give me the money. My name is Lipke Ripke, Mike's is a habit. I speak Stick your fingers. Russian, but I only know the bad shit. Like at the pony peas, that's pick a peas, What does that mean? At the pony peas, that's Wait, what's that? fucking good, niggas, how you be? Etopony peace deck. Pick a peace deck. Etopony peace deck. Actually, I know a bad word in Russian too. I know suka bled. That's the only one I know. But I'm learning some new ones now. Ripke Mike's is a habit. I speak Russian, but I only know the bad shit. Like at the pony peas, that's pick a peas, that's at the pony peas, that's it's stick your fingers are fucking good, niggas, how you beast? Sick as how you beast, sick as how you beast. I'm a nigga Ruski, give me my overshuka. I want respect, nigga, Overshuka. give me all my overshuka.
Nigga act a bitch, nigga acting like a super. Nigga act a bitch, nigga acting like a sucker. You gon' make me shoot and smoke your ass just like a hookah. I'm talking click bang, nigga, like a fucking hookah. When I say cock dealer, you say horror show. Cock dealer, horror show. Cock dealer, horror show. Alright, okay. When I say cock dealer, you say horror show. Cock dealer, horror show. Cock dealer, horror show. Yeah, see, Pug Nolly, nigga, time to call Onyx. Okay, very interesting, very interesting. That was a banger. Uvachuka. It's a colloquial Russian and post-Soviet slang term derived from a word. Okay, whatever. Yeah, what does it mean? It means respect or kudos. Oh, so he's saying, give me my respect. Okay. Is that Onyx? Oh, are those two Onyx together? I think maybe both of them are Onyx. So next track, no contest. Fuego. Тут виниловый треск. Следили за правилами здешних мест. Твоя пропада неуместна, no contest. Звуки разваливали хаты, плотный замес. Блески нет надобности, вовсе меркнет весь твой пафос выебал. Yeah, that beat is heavy. That beat is heavy. So they started off by saying we're not east nor west. This is heavy south. So this must be like the south sound. But where is south, guys? You let me know, like, where is south exactly? Because they're saying, you know, they're making their own identity. They're saying we're not east side, west side, we're south side. Феноменальный саунд, будто в руке тесак. Поприще мастеров и безумцев не смей мешать. Время растянет панч, ногами нашла коса. Быть или существовать, только тебе решать. Возгласы мудрых лет, мистификаторы преданы звуку менторы. Слепо следуют зову планеты. Андера холодный град, это моя стезя. А тело шарит, тут промахнуться никак нельзя. Нам наплевать на рамки, стили через дерни. Энди вышел в дамки. Okay, interesting. So he said this phenomenal sounds like holding a cleaver in hand. So the music's a weapon. As they always say this, like they use music as a weapon for good. So this is a field, this whole rap scene is filled with mad men, but also masters like Miyagi and Andy Panda. You know, geniuses in the craft. You know, visionaries. Don't you dare interfere. Time stretches the punchline. Like saying, with time, the punchline just gets deeper and deeper. You just gotta let it kick in. Let it kick in. Yeah. That's what I mean, man. It's true. It's true. Вылетаю со двора, мозги наизнанку. Блад стекает с кулака, бью по перепонкам. Моники горят, в студии довольно громко. Стены разбивает voice, мама, I'm a freedom. Катимся со скрипом. I got a game, come on. Это жирный юг, но не искренне west. Среди бетонных плит тут виниловый треск. Следили за правилами здешних мест. Твоя пропада неуместна, no contest. They're just talking that shit right there, saying, you know, we came from this cold, hard place. And we don't really care, like, as long as we're authentic to ourselves, we don't care about the east side, west side, we're our own side. Okay, we do this shit. That's basically what they're trying to say. You know, they built this sound, this gritty sound through the struggle. Cool. Next one. Next track is... Okay, so this one is West featuring TumaniYO. So this one's going to be a hype one. When TumaniYO's in the track, you know it's going to be hype. Врубаю нитро, береги голову, выгири, воу, гайс. Дело не выгорит просто так, перебегай на свой лад. Джеки, Дастро, Влади, Бабилан. Связь налажена, времени мало, тебе не дам спать. Подъем, подворотня района, команд сходу. Не мути воду, тут и тенься, свой дед,
Hey man, they put some. Hey, let me just say, they put a lot of effort into this album here, even with the videos. So unique, man. It's a shame though, I can't really properly take in the video because I'm trying to read the lyrics too. Остановиться попробуй. Подъем, подворотня района КамАЗ ходу. Не мути воду, тут и день вся свой детсад. Пока прет, остановиться попробуй. Я взял майки, перебивай, дура голова. Стоп, игра, вот ты, конча дал. Муряка, бомба, феномен. Есть момент, мы перевели земши. Yeah, that was hard. What the hell is going on in this video? It's just pure chaos. Dumbhead. Перевидал фальшивых недотрог. Теперь при виде тошно нумеровал ублюдков. Это крик Карига, коли можно. Дигиди гэнгста, тут не про меня. Не дебоширы, точка. Посторонись, агрессор. Я профессор ваших многоточечек. Кому уделить, я кинул взглядом монотонный город. Олигонимый тобой забил себя в убитых коридорах. Не торопись успеть, это не факт, что нам надо нам. Как бы добавил красок на улыбче бы не миновали. I love when Miyagi comes with that like that dark kind of voice. Like it always sounds so good. So from what I'm seeing in this is basically a warning to those guys out there. Watch your head. Don't play with us, okay? Don't play with us, okay? Like don't play with the real ones. Like they're saying the culture's so fake and shallow, and yeah, like you ain't ready. You ain't ready for us. That's essentially what this is saying. It's a battle song. В коридорах не торопись успеть, это не факт, что нам надо нам. Как бы добавил красок. It's a Wild West out here. Wild West. Если не душа решала, арифметика простая. Размутанными шагами изувечу перестань. Забракованными недопанчами плеваться мне не надо. Тут аккомпанировала груда головорезов, гуру грува барракудами. Влетаем в ухо, не пыли, ублюдок и пили зануды. Кипари, замуты, дикари орудовали пулями, дурами, думали. Ooh. Oh, he went in. I see why they call that one West though, because it's kind of got a double meaning to it. This is the Wild West, you know, mano a mano, but also they're coming with the West Side vibes, you know, like the synthesizers, like the instrumental, the beat. You know, it makes you wanna like crip walk, bro. I felt like I was playing San Andreas. If you know, GTA San Andreas. Yeah. Here we go again. Next track is called Banger. Is it about to be a banger though? Let's see. So it features OISEAU and Papillon. А тебе на конкретном подальму перепонки, бой. Одномоментно завершится моей рукой над головой. Другой, таких тут нет. Да я скапексман, и я не хочу домой. Птичьи всех годам, воскресить разрядом. Несите point прямо в строй, завершить. Capex, who's Capex? He says I'm with Capex, man. So I like the vibe of the majority of these, yeah. But the reality is I probably wouldn't put all of them on my playlist because some of them have more of a hardcore rocky vibe to them. If you know what I'm saying, like a rock hip hop kind of vibe, very gritty, very underground, which it can be good,
But like for me, it's not something I would listen to over and over and over and over again. You know, that's just what I'm saying. That's my vibe. Некогда плотный джаз, лекарям просто бар. Андера звук на вкус. Некогда плотный джаз, лекарям просто бар. Андера звук на вкус. And yeah, from hearing what they're saying throughout this whole thing, anyways, you can tell that the track is literally about, like what I'm saying, very underground music. I know underground rap has a lot to offer when it comes to these artists, yeah. But I think for me, just what I grew up on mainly is like rappers who are pretty much mainstream, to be honest. Like those 90s hip-hop artists, you know, like Tupac, Biggie, Nas, you know, Snoop, 50 Cent, Jay-Z, Ice Cube, NWA, you know, like all these kind of artists. You guys know what I'm talking about, right? Like those old school rappers I'm talking about, they're straight up rap. You just know, right? You just know. But like Miyagi and Andy Panda is like, they've got a fusion of the Russian hip hop, reggae, dancehall, trap. It's like all in there, you know. It's such a like unique kind of genre they've made for themselves. Cash rules everything around me. Creep. Get the money. Dollar bills, y'all. Я разъёб точки до крови. Когда был один разъёб, будто двое. Мы меняли правила и устои, чтобы эти педалы сидели на попе. Захожу прямо в обрез мимо фобии. Там мне очень нравится копать этот мови. Эти головы похожи на воде. Чего было еще ожидать, ведь мы профи. Вылезли сила как пальма посреди камня. Дерьмом пахнет, это магния. Все время выше крыши. Okay, cool. Like I said, something cool. They showcased the new artist. They obviously want to showcase the underground artists. Cool. Something slight, nothing too crazy. It's cool. Anyways, next track, Vector. Oh yeah, I like this one. This was good. Уверенности море, преданности делу по уши. Открыв глаза зашорит, теперь ты видишь больше. Не потеряли вектор, не потеряли хватку. Каждый брат ушарит, не из робкого десятка. Аниме на плакатах дома у твоей подруги. Вечер аккуратен, мы танцуем буги-вуги. Но ты на фрилансе, нету цели, только дао. So Miyagi came in, he let you know his confidence is a sea, but his dedication is a whole ocean. Then he says, open my eyes up from the blinders, now you see more. Okay, so yeah, he's become spiritually aware. That's always their vibe, right? And then we haven't lost our vector. You know, vector is in direction. We know our direction. We keep on moving straight. We don't sway. The lyrics add to the track's theme of dedication and focus on finding inner peace, the Tao, while referencing the traditional brewing of Da Hong Pao, the big red robe. Da Hong Pao is a rare, heavily roasted dark oolong tea from China's Wuyi Mountains. This is good. Wow, It's famous very, for very its good. complex It's, floral and mineral notes. It's warmer. All right. Hey, it's soothing. It's a soothing. Very soothing. Кто ходи, тут ребята делят все, что поднимают. Тормозит, это буря между строк. Каждый день и каждый раз. Моя муза на цепи, называет это харассмент.
Плоты-путы, лети-лети-лети, эти лето беды не миновать эти. Плоты-путы, мои петли в руки, муки в аталиге, пока не определили суки. Плоты-путы, лети-лети-лети, эти лето беды не миновать эти. Плоты-путы, мои петли в руки, муки в аталиге, пока не определили суки. Yeah, talk your shit. Rogues don't fuck with these beasts, or else trouble won't be avoided. Stay dedicated, stay disciplined, and stay connected. Bring your adapter, okay? Make sure you got your adapter. Alright, that was a chill one, chill vibe. The next track, Skill, I've actually heard this one. And the video to this one is sick. Сила была мало, когда мал был. Давай до балла рандовый хала. Инди пираты, слушай фамбуль. Хулиганы с нашего двора. Растаманы, Блади, моя банда. Ваши ребята. The beat in this one's crazy. Бабелан, иди сюда в объятия. Сколько уже лет локация одна. Ты знаешь, где искать, мы не терялись. За нас говорят наши дела. Это милли мантры. Бросай это дело. Сила была мало, когда мал был. Давай до балла рандовый хала. Инди пираты, слушай фамбуль. Хулиганы с нашего двора. Мой бацы в чартах выдували кольца. Oh, this is different. Ремиксы в шорцах, оплот неброских пустых эмоций. Ядовитый контент мой свой. Дудку зарви, голова, минута выходи, голодал, не голова. But see what I mean though? You guys see what I mean? It's so different, bro. This is not just pure hip-hop. They've got so much going on here. This is literally rock, bro. Я петлевыми хаты намерены греть жестко. Твоя музыка, твой хлеб, но хлеб черствый. Если все, что ты хотела, берем себя, ты нам забей. I'm gonna lie, this is crazy. Чисто на скиллах, сленге, сэмплах и делах. Круг делили пополам, это. Чисто на скиллах, сленге, сэмплах и делах. Круг делили пополам, это. Альбом рэп, это крови кости. Что же твоя пусть? Blood and bones. На бедах все в цвет заройся. Мои нигеры на стиле качанки-то трошки. You know, like, we did it with pure skill. You know, this wasn't luck. I see why they use combat in it so much. Like in the last video I watched, he was a samurai. Like the video they've done with it. Like they have really captured the essence of this song with the video. Undisputed or these kind of movies, you know. Sample. Долбим до победного. Хантеры рубаки мигом выхватили бредного. Дорого ли тебе обходится нежная кредо на сиплом и фальшивом автомате безответного спика. That beat is crazy. So the music producer is Kanafi. Executive producer Endшпиль. Okay, cool. Yeah, Kanafi, you went crazy on that. Долбим до победного. Хантеры рубаки мигом выхватили бредного. Дорого ли тебе обходится нежная кредо на сиплом и фальшивом автомате безответного спиком не заможешь очевидно бедная грязная кредо. Отродясь не верит царево, горит палево пламенем синим, а не в ударе. Улицы дарились душами, слабых глядели боба, собаки до копы. Аммы. Бит барханов развязал, руки сломал тормоза. Штурвала зигзаг, хочу меня на виражах. Нам во что бы то ни было надо делать чудеса. Инди панда, Мияги, тумани, мясо на низах. Соломы за бугра, и вот пришла пора. Из ёбаных треки на репите до утра. Твои разговоры, джиги на битах. Суета, шутеры по норам. Okay, yeah, that was sick. It sounds like there's a beat change coming right now. It says pounding till victory, so the pounding is like literally in the music, the pounding, like the beat. But also, you know, just pounding
to get through life. Then he says, hunters, slashers snatch the pale one in a flash. The innocent guy, the hunters are going to come after you. If you're too soft, they're coming after you. Then he says, does your tender credo cost you much? So he's talking about the integrity of a person on a horse and fake machine. The fake machine is probably like, you know, the world around you, society. You can't cover up the obvious poor with spliff. You can't escape. You use it as escapism. Like, when you start looking at the I literally feel like I'm back in school right now. Like, yeah, man. These guys are different, bro. Then he says, dirty credo never believed in the blaze. So, like, an immoral person, a corrupt person, never obviously had the beliefs. The snitch burns with blue flame. If you guys were in science class, you know that the blue flame, you know, on the Bunsen burners, the blue flame is the hottest flame, right? The roaring, they call it roaring flame. That's what the snitches are going to burn with, right? Crazy. So I think they're talking about like a supernatural judgment. I'm breaking this down like this right now because I'm just trying to like put across how deep these guys are. Like, these guys are on another level. Like, nobody writes like that. There's nobody I know anyways that I've listened to that writes as deep as these guys do in the way that they do. Hey. То, с чего всех прет, будто веет химией. Где найти оригинала, шимия. Куда ты полез, там выхода нет, поверь. Ты сам не пугают, дерьма наварят. Yeah, these guys love Wu-Tang, you can tell. Shimmy ya, shimmy hey. But the beats on this track right here, insane. Куда ты полез, там выхода нет, поверь. Ты сам не пугают, дерьма наварят котле. За толщину котлет, тренды в доступе свободном. Остепенись, пока не поздно, ломаются кости. Пробиты башни под гнетом купола в аккурате. Кто-то тут строит зиккурат, видно из окон в хате. Нокаут, виктори, клубы дыма вместе с литрами. Выросли на том, что называют real shit. Проходам в тишине, где ты пищишь. Крысы хавают друг друга в клетках пищевой цепи. Rest in peace. Yeah, I like this one. This one was good. I like the vibes of this one. Hey. I have always said this from years ago. I really like these guys because it's always a good message. Always. You know, like they talk about be real. They're always talking about be real, have good karma, be a good person. Like they're saying, yeah, don't spoil your karma, bad man. Don't sell yourself. Don't sell your soul. Like that's why I like these guys. Like they're real. So this one's called Scary Move. So because of the name, I'm thinking that this one's gonna be, you know, a scary, creepy one. Простите, профессор, но ваши гости уже побывают. Я буду подавать. Спасибо, руководитель. Спасибо, смотритель. I remember this track actually. I remember it. Как наш синоник осторожнее, то упадешь, ногу сломаешь. Это смешно, очень смешно. Хлопай двумя руками. Я очень круто с этим. Мертвые хоббиты, но есть пусть жирные пятки обвивают тело как куст. Ну и пусть мы как семейка Адамс на фоне. Я знаю фильмы, где мне дали бы главные роли. Хули, Hollywood тут дымит год, попы не столько сдают. I know movies where they'd give him the leading roles. Fuck that, Hollywood, good smoke here. Неуместный тун в Калифорнии, у нас погоня. Снупили представляет, как он вывозил меня на поле боя. Это мой scary move, ты не уверен в этом. Shout out to Snoopy. И грабят и не врут. Это мой scary move, наглые диггеры в бой хэты заберут подруг Мэнни. Какой он твой scary move, если мы в титрах угорали над подачей тех плаксивых кул.
Это мой scary move, син, я сам пишу себе сценарий. Мой scary move. Cool concept. Завязывай с лишними тратами, события не перематывай. Излишки обрубим аккуратами, ты же беги за своими каратами. Не вяжись, полюбить выкатывать, с тебя расщепляя на атомы. Желание жить и любить угасает, и ты уже дышишь на ладан. В погоне за дикими вкусами, богаты не теми ресурсами. И дальше полемики, биты, коверкаю минусы, делая плюсами. А все ли мы делали правильно? Конечно же нет, но исправили. Мы хаслим по совести, базару нет, ты тоже хаслер. Но мамин, ты хаслер, но мамин. Базару нет, ты тоже хаслер. Но мамин, ты хаслер, но мамин. Базару нет, ты тоже хаслер. Но мамин. Like it's beyond like lyricism. It literally is poetry. Like these guys just do poetry in their music. That's it, and it's deep as well. Another chilled vibe. There's a lot of tracks on here which are just chilled vibes. They're more like tracks that you should just listen to think deeper. Most of these aren't even like, let's get lit. Yeah. I think it's like 50% reflection, 50% vibes, you know. So next track is called Boom Bap, featuring TumaniYO. Заряжаем летфул, заполняем танцпол. Все мы делаем шоу. One mic, one love, one more. Заряжаем летфул, заполняем танцпол. Все мы делаем шоу. One mic, one love. Я заряжен на 100. Влади мой дом. Забираю всех, чтобы расшатать пол. Сука, one more. Listen up, yo. Просят не кричать, но мы делаем шоу. Я заряжен на 100, сука, что не день, то праздник. Загружаем звуком, а место фантастик. Банда бум-бэп, кто не знал, тот услышит. Тебе срывает башню от одной нашей крышки. Заряжаем летфул, заполняем танцпол. Все мы делаем шоу. One mic, one love. Нет учимся на месте, недоброжелатели говорили с треском. Надо быть внимательней, пожимели весту. Именно приятелей, хотим мы на дерзком. Панчеры-каратели заряжены плюшечка. Выворачиваю душу, флексим повсеместно. Сами по себе и пушим, причина веска. Флоу вязкий, кладинами обвязком. Жили-были как в сказке, страстно. Сорванные крыши наши наплевали в майн. Самая прочная флейва заставила подрывать зад. Твоя подроделась больше не твоя. Бум-бум-бэп, мама бум-бум-бэп. Душа перестала петь, она вырвала микро и зачитала рэп. Лучше прежнего фестиваля мной. Те, кто из пластмассы, они навредят природе, как живые. Добрый можно быть на всех, кроме того. Я вам, грубо говоря, будоражит сильнее на порядок. TumaniYO has some flows though. Стелится поляна, все красиво. От сил аппарата, без трендов. Сами себе на уме, и нам не надо советов. И так умеем это со времен подъезда. Слышишь, без таргет, твое место. Посажу на жопу одним тейком. Вставая резко, колпак загорелся как ниндзя. Уходим за весу бандаль. Взгляд убитый, да нельзя, но он бросает. Ай-яй-яй, без варианта промаха нокаут. Жара стафора, и я его солдат с города. Внутри психопат покажет, как стиль растать. Отвисла челюсть, ты не ожидал. Врубай заново, вода. Again, another filler track. Essentially, I was just reading it most of that time. It's just a celebration of authentic rap. That's it. You know, keeping the culture alive. The stairwell origin, you can really tell, you know, that's the underground rap scene under the stairwells and the flats. You know? Yeah. Cool. Next track. Next track is called Quartz.
Малом скилла груда, нет ли грубо чудо? Бедный твой релиз, как вечно грязная посуда. Так, напрячь, но когда тебя не будет, моей бэйби станет легче меркантильная паскуда. Миксы, бабки, тачки, на заначки. В голове болтянка, вот итог твоей прокачки. Никакого хапа на заляпанном мамкина. Ты писака, локаторы не пари, тут без этого красота. Гулял на CD, вот с дырявой лиги. Трендами напичканы, гангстеры барыги. Сколько ни вникай, ты не найдешь ответы после бандика. Спрячь свои советы в папиросы, что оставят дурака. Oh, I never actually realized Skriptonite's in this one. Skripton, that's his name, right? Skriptonite. I forgot Skripton Night. It's been a while. Сквозь призму ядом слов полный батл. Вышел и раздал в 95-м. Голос из прекрасного далека. Я позволил себе очень много. Мы разыгрались на коротком пасе в поле. Это такая тики-така, минус голень. Играем без ошибок, чули. Ловить свой 43-й муви. Не шарю, как играть на NPC. Меня волнует больше бит, меньше рэп. Слушай, молчи. Всякий раз я убираю звуки, и любая яма раскачает бачи, чем гантели руки. Мои головы молчат, но заметь, я зашел. Даже так ограбил рэперов, поставил ноги шоу. Для многих шоу, но я учился у достойных. Не подходи к ним, там много водных. Я не отдал за это и бомбы, но мне это дорого. Ты реально хуешь офенсив, и такой рэпчик не выглядит будто дорого. Претендуешь, ты новый стилек, не слезаешь горбу в город. Твой рэпчик как облако, не стерпится. Дороков. Порная короба, понедельника больше не чувствую бодрости. Опрощал на лист. Who's Дороков? Как стоит, только Бог простит. Ну пиши прямо из области, прямо из задницы. Это тупо колоноскопия. Там экранные Оскары, пик-н-ролл. Завышающий пенсию постера. Мы не просто all-star, а дом старый. Мне не нужен киношный сотос и поп старый. Пара битов и какой-нибудь комп старый. Хватит, чтобы сделать свежее, чем весь хип-хоп старый. А как дерол, в пассе плюс холл. Хоть на мне нет этих Луи Виттон, правда. Но больше не боссы, бро, мы молодые, дон дады. А просто музло, как играть пинг-понг без пары. Пурпон без шикары. Hey. Damn, they're talking the shit on this one. Реально здесь стенка, не рэперки, штаты. Чё ты там говоришь, дабы тупо говорить, братик. Yeah, they were just talking their shit on that one. Okay, so my verdict so far on the album, obviously we have another 2 tracks, I think. Most of these, like, I'm listening to what they're saying, you know? Like, I'm really trying to, like, deep it. And that's cool. I'm not saying that's a bad thing. I'm not saying that's a bad at all. I'm just saying, most of these aren't like what I'm going to go and listen to while I'm cruising. Like, you know, this is their usual conversation that they have with us, right? About artificial culture, you know, fuck Hollywood, that people are following trends and that, you know, luxury, materialistic things don't mean anything. There's fake hype, you know, it's going to disappear. This kind of stuff, you know. And people not staying true to themselves. That's essentially like the message that they're giving in every song. And to be honest, if you heard this and you didn't read it, you wouldn't get that from it. Next track. Action. Нагружая стилем на кроссах, тут начудил. Самый топ-топ никер, дабы ты заценил. Не грибы на валюта, Остапа искрами души заляпали. Южно похапа, ребята. Нагружая стилем на кроссах, тут начудил. Самый топ-топ никер, дабы ты заценил. Не грибы на валюта, Остапа. Insanely savage stuff. Южно похапа, ребята никак не... Кто на ровном, монотонном, линдотостром, в основном на черном. Задавим роком, валим на дых и боком. За рулем брохом, на родном, машем толпой из окон. Если я родился оригинал, взял этот кусок не критикал. Все мои братья не варвары, музыка мама и кварталы. Русских и темных развалинах, моя душа не подавлена.
высокой походкой напалена. Буду ему что-то рассказывать. Либо гады, бит упал, либо тут упадал темп. Бада-бум, ты попал на ходу, бэм. Не плевать, будто рэп, будто бум-бэм. Либо гады, бит упал, либо тут упадал темп. Бада-бум, ты попал на ходу, бэм. Не плевать, будто Нагружая стилем на кроссах, тут начудил. Самый ёп-ёп нигер, дабы ты заценил. Я на балю, тобой стапа, искрами души заляпали. Южного храпа, ребята никак не... This is Kрип-а-Крип. Русские герки на продуктовой тележке с реактивной турбиной, оснащенной плутониевым топливным стержнем. Роскошной модели из бутылки шампуня танцую в одном полотенце. Вращая прибором, и чуть не открыл окно телепорта доктора Стрэнджа. What? Almost opened Doctor Strange's teleport. Вот суки, олени и крысы, косплея тот мульт, где поет Белоснежка. Писал этот текст, отжимаясь от пола на одних мизинцах. Когда читаю, любому дам фору, даже если это под быстрыми твистами. Воу-воу-воу, я залетаю, а-ля чё кого, фальшивки прыгают, гробовоз, он их увозит и рон. When I rap, I outrun anyone, even if it's over fast Twister. I don't know about that, man. Twister, he's fast. He's real quick with it. Воу-воу, я залетаю, а-ля чё кого, фальшивки прыгают, гробовоз, он их увозит и рон-дон-дон. У меня все мысли лишь об одном, хочу трясиски вспомнить все. Зарыться в них такой ом-нам-нам, чтобы слух ходил, потом он магиос. Ни баннерсом, ни фаер, я все равно буду... I want the 3 tits from Total Recall, bury my face in them nom-nom-nom. Bruh. Я все равно буду стелить лайвом, выломав дверь, зачитывать щель, повторяя фрагменты из сияния. Нихау, я фигалом, жук ведущий стримы в таре. Я слив Дани, ну ты знаешь, шоу джип в здании. Alright, cool. Again, talking their shit, talking about the South. South ain't nothing to play with. Guys, remember, let me know where exactly this location, South, is. Obviously, I don't know too much about... I know they're from Vladikavkaz, and they're talking about the south of there. I'm assuming so. Okay, so we're at our last track now. So let's go. This one's Wisdom, I think. Yeah, Wisdom. This one's a banger. I like this track a lot. Wisdom. Wisdom, благо мне подарили на праздник с огромным пантом. Лайф в памяти ладом. Мысли с неба, кроме шуток. Не подходи, тупой ублюдок. Тут хватает разных муток. Тупая рифма 10. Я сделал дикий стиль, дал под матч. И вменяемый читал тачка. Двигал в рост, брал сдачу, панчник. Дергал тучи, пьяный мальчик. This song is just so like mysterious and spiritual, like you really feel it. You feel it in the atmosphere of the song, you know. Wisdom, благо мне подарили на праздник с огромным пантом. Лайф в памяти ладом. Мысли с неба, кроме шуток. Не подходи, тупой ублюдок. Тут хватает разных муток. Тупая рифма 10. Я сделал дикий стиль, дал под матч. И вменяемый читал тачка. Двигал в рост, брал сдачу, панчник. Дергал тучи, пьяный мальчик. Крыл матом, снял то, что в моде. Лил бой при любой погоде. Клип души, эти танцы ночью. Прятал красный свои очи. Путь далек, путь самурая. У нас миксовка, у вас малая. Пёр вперед, пёр план пылая. Грел гум, давал внимая. Делай, звук не прекращай. В этом плане лишь собачий лай. Муки, пуп, суки, врут и поп. В наше время тру на битах. It's that switch there gets me every time. You know that delay, like yeah, let's go. Hold up. Грел гум, давал внимая. Делай, звук не прекращай. В этом плане лишь собачий лай. Муки, пуп, суки, врут и поп. В наше время тру на битах капут. Мои луки врут, весь на скилле тут. Расписал на трек, пару точек жгут. Ловим липу гуд, мои брони лгут. Я шаман, бита, блади, это спрут. Wisdom, благо мне подарили на праздник с огромным пантом. Лайф в памяти ладом. Мысли с неба, кроме шуток. Не подходи, тупой ублюдок. Тут хватает разных муток. Alright. I'm too much into the vibes of that. Let me actually read what's going on here. So this one, he was gifted wisdom.
So he's saying he was gifted wisdom. It's a blessing. It's given to you. Use it correctly, okay? Тут хватает разных муток. Тупая рифма 10 суток. Шур, шур, все в ажури. Поджог топ, коко, беби, DC. Я траву за проволоку в натуре. Масло, черного, тмина. Сука, блядь, вколачивай, забивай, вкручивай шкуром в лоб. Потяни длинные верши, скинь в бар после динугини. Проводи фумара, гоп, не смеси. Если на низах возьмешь его лапу, отдашь, пока не дай шляпу. Блатной шарик светит ярко, несколько букв помещенных в круг арго. Продуманный на 100, честь вперед, знают, что за ним гонки. Стук, но гонщики не знают, что лед тонкий. Не знают, что дури в огонь, не знают, что горит огонь. Верни со мной козырный. This is too much. This is too much. So guys, put yourself in my shoes right now. I'm watching the video. I'm listening to the track, and I'm also trying to decipher the lyrics. The lyrics are no joke. I'm hoping Miyagi comes in though the same way he did in the teaser, because Miyagi's part is sick as well. Долбить научился в детстве, и вдруг тебе не место здесь. Шур, шур, все в ажуре. Кроп с музыкой в натуре. Занозил все в любую. Сваливаю, ливеруя. Шур, шур, все в ажуре. Кроп с музыкой в натуре. Занозил все в любую. Сваливаю, ливеруя. Я там, где сорана попы вокруг, да около торкала, около дно. Кто-то снова обрек ненароком, успех на себя недалеко в одну. Свою линию перераспредели по фото, вот каждый когда-то тону. Освободи меня тихо по имени Диггера, триггеры перечеркну. Я порадовала медленных, не убиты, но покорёженных. Не забыты, то болями звонены, все мне горели, тут кругали бороны. Эстакадами, тропами, долгими братами, демона под капюшонами, злыми нейронами. Не потушить это пламя свободы, ему не дорожена. Alright, okay, that was an interesting journey. Very interesting journey. That was like a spiritual survival manual, essentially. You know, as always, they're pretty much obsessed with authenticity. They spoke a lot about brotherhood, survival, being pure, being real. You know, these are the normal philosophies they come with, usually anyways. You know, but they were transitioning from being like underground warlord criminals to like philosophers. You know, they were transitioning, but mostly philosophers. But yeah, man, interesting though. Yeah, these guys are just like different, man. They're so unique. They're just like monks, bro. They're gangster monks. That's the best way I can put it. Gangster monks. So, as I said before, Anabios is like the state, the suspended state in between life and death, okay? And the atmosphere that the album was giving is essentially that. Like, you feel like you're just in a suspended state the whole time, you know? Like you are constantly feeling like you're in a spiritual realm kind of vibe, you know? And I do like it. I do like it. It's just, when I listen to music, I mostly want to get lit. I mostly want to vibe. I mostly want to dance. I mostly want to, you know, vibe for real. Which is why, like, this is not, like, most of the songs, the majority of the songs, it's not something I would listen to over and over and over and over. It's like that. It's more of one just to reflect on, to be honest. Just listen to what they have to say, reflect on, you know, what the message they want to give, which is always a good message. And essentially take everything they say, and the thing with them is everything they say, you should implement in your life, essentially. And like I said, they've created their own genre, essentially. So yeah, like, I appreciate being able to listen to this. One thing that many people might not like is the fact that they're so abstract in their writing, yeah? Like, you have to think when you listen to it. It's not just less party, bro. It's like you have to really listen and actually think about what they're saying. There's only a few songs on there that I'll probably actually will listen to again and actually truly enjoy the vibe, you know, without actually even listening to what they're saying. But yeah, that's just my opinion on this. You guys let me know what you think. All right, it takes a lot of effort, you know, to do this, to decipher and take your time to do this. So guys,
Like, comment, and subscribe. It's been your boy Dre Day. I'll catch you soon, man. Peace. Я там, где сорода копы вокруг, да около торгала прогала дно. Кто-то снова обрёт ненароком успех на себя недалекого дну. Свою линию вы распределили по фото, но каждый когда-то тонул. Освободи меня тихо по имени Диггера, триггеры перечеркну. Не порадовало бездумных, не убиты, но покорёженных. Не забыть это